O Reni, kaya naman pong kakatamong construction worker. Idol. Keng construction, masakit mo naman. Yaning obrang mabayat gagawan. Lalo nung labor itang kekang liban. Kailangan masikan kakatawan. Nung aldoldo manalo kang simento. May bugna lang mas pakteng kalyo mo. Nung kulkulan niya pa ingke kang pwesto. Neng misan may bugna kang sumuko. Yang mapali ke kong pibabatan. Misan naman agyang pang mumuran. Ay makatakot nung keng kang ukiyatan. Manabo ka nung atin kang kamulalan. Mag-construction birong obra yan. Malinis parehas lang lalaban. King balang sentimudang tatanggapan. Dayat pawas karelang puhunan. Keng construction pilmi itang obra. Nung walang project pane kayong nga. Yang masakit asabi mong swerte na ka. Nung pabanwa diretso yung kontrata. King construction kailangan ning sikan. Barasos muna mong puhunan. Pero nung skilled ka at ating kang gelingan. Mata sweldo at obra nga mas mayan. O neng potang magsweldo na kaman. Sabado night as neking kaniyaman. Asawa mo agad mo neng papandilwan. Sigurado gad na kang pabembangan. Sabado aw sandangal do sweldo. Domingo yaping aldo bisyo. Aldo lunes malinis la ng sweldo. Ay rugo magbalik ang pasibayo. King construction dakala ring madiskarte. Ting magplacing mamutot alambre. Ting magbisyo sigarilyo pane libre. Ting mag-cellphone king banyo kunwari. Pero deti pilan lamu oguran. Uling misan tinlang panamdaman. Titakpay nawa at pamangailangan. Kanya-kanya na lamong paralan. Misan neya metong itang forman. Nung ating meron detang mapakialam. Pane dapat ingkare lang sasabihan. Detang magmamagaling dang ngausan. Tuturo da kapaketanggawan. Pero den ala no mga intindyan. Magmeron lamisan ke kalang pasindyan. Oras ning obra biglara kang kwentuan. Construction boy mababaing lawera. Misan rugo panguli sa kando pa. O nung kayang ala ng magobra. King bale mo ikang gawa ba pa. Mag-construction eyo sana lalaytan. Kaparehas tala mong manintunan. Mapalyaring matas kang bagya kapilyan. Pero ren emo sana tatasan. Shoutout naman karetang poreman. Mapakiabe at makikaluguran. Construction boy sesenlat pa kamalan. Kasangga mo king kapanintunan. Tirso, Orig Romantico and Demba.